bo ulo tarik ni orang saklai jak sinai tabo kena omte hai 434 khipi hoda kok malai jangai jaga thai tarik nani beskang sawana bong khat tarik agon 21 22 23 agon ni 21 22 23 1434 ত্রিপ্রাব্দ 7 8 9 ডিসেম্বর 2024 ইং শনি থেকে সোমবার সাতহানে নুনাই আব্রাবো হদানি বিসি কক মালাইমং আসক জাগনাই তৈমা কলক ময়ালনি দুলুমা কামি লুকুও চৌধুরী মোজাং কৈলান্ত কিশোর জমাতিয়ানি লুকুনো বাইনাওই bongka tima kolok moyal duluma kami koilanto kisur jomatiani lukono bainawi Puilawo choi baba goria kiar kathar kubui baba ni rangsak kokthai jotoni sekang baba goria joto nung nonolacheng pal kolom jau aw joto no sawi nama khana puskang ni video no naiwi thangnai bisini video Borom Ganang, BGM General Secretary, Poddohori Jomatia, Hodani Tang Butang Kora, Ayakeba, Date Chaklai Mani, Taklai Bisini, Hodani Annual Conference, Ngani Tangi Tongu, Dulukma Kami, Lukus Chokdri ni Noksar no Bainawi, Taklai ni Important Tongnai, Taklai Hodani Jabotiyo Podrepot Naikolmani Hodani Nahormung Hodani Tongkachang Chakachang Baba Goria Puja no Teibu Bahagi Kahang Kaimano Teibu Tongnai Oraniwo Student Association Buri Bodol Podrepot Jabotiyo Kokrok Ai Orobu interesting Tongnai Tomani Himba Taklai Bisiwo Baba Goria Ude sejak no Baba Garia Biya kwrwi jodi sejak lahangkhe bo moyalo thangnai bo Kamio thangnai tei busuk bosor susikma Kamio tongnai kho aborok no naikolai naiani tongnai u hodani tang bitini loge o u kogrok belai highlight fainai tongmung sejakhe boro soknai sejak de mano ba sejak ai de tongnai Baba Garia Biya kwrwi u kokrokno sing mokol bai naisonai kwrwng tongdi update onai jotono hambai khulomkha